Oke, okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo sahabat Salam satu hobi. Oke, okay, selamat ya Kali ini saya uh, sedang berkunjung di salah satu uh, penggemar atau penghobi bonsai ya. Jadi di sini uh, dia untuk uh, orang ini ya. Ya selain suka dengan kolam-kolam yang seperti ini ya ikan ikan seperti ini ya, ya. ini untuk penempatannya dikombinasikan dengan uh, tanaman bonsai ya jadi di sini ada beberapa tanaman bonsai yang desain di sini ya nah, desain di sini kita mau coba cek ya untuk bonsai bonsainya seperti apa ya oke jadi di sini untuk bonsai bonsainya uh, sebelumnya semua uh, banyak sekali ya cuma di sini kita coba review yang ada di sini uh, untuk tata letak ya supaya terlihat lebih menarik itu ditata seperti apa ya sama Oke kita coba cek satu persatu Oke sahabat masih ya untuk penempatan di sini ada jenis tanaman cemara ya di daerah kan sini ada cemara nah seperti ini nah ini cemara nah gimana kombinasi apa ini eh pakis ya ini pohon pakis sama ada anggrek nah ini cemara juga, nah, ini terus cemara, yang bawah ini ada uh, cemara ya, program batu, terus di sini ada sakura program batu, ini sakuranya lagi berbunga sakura uh, sama seribu bintang ya, terus sebelah sana itu juga ada seribu bintang, terus sakura lada-lada ya, oke okay, ini sakura lagi sama cemara. Jadi dikombinasikan ya. sejak uh, untuk on the rock. Jadi enggak uh, tahu untuk ownernya ya. Uh, dikombinasikan antara beberapa jenis uh, tanaman bonsai ya. Oke. Okay. Nah, seperti ini. Jadi untuk uh, penempatannya seperti ini saudara ya. Ini langsung ditaruh di bawah ya di tanah. Seperti ini ya. Oke. Okay. Uh, selain beberapa tanaman seperti itu tadi uh, di sini juga ada jenis tanaman boxus ya nah, uh, ini sangat besar ya boxus sangat besar ini saya masih belum diapa-apain masih liar ya belum dikawati belum dibentuk ya mungkin nanti ya uh, nggak tahu apa cuma dibikin seperti ini aja kita juga nggak tahu ya terus di sini juga ada ini jenis cuma uh, jenis pinus ya ini jenis tanaman pinus ini juga bagus kalau dijadikan sebuah bonsai cuma masih diliarkan belum dibentuk ya nggak nah, tahu lagi mungkin cuma dibentuk seperti ini aja ya nah. Oke selain uh, beberapa tadi seperti ini nah ini ada jenis tanaman rain tree ya brazilian rain tree kita coba uh, lihat lebih dekat ya untuk brazilian rain tree ini uh, dibentuk seperti ini ini sudah waktunya sebetulnya kelihatannya sudah waktunya pemangkasan cuman masih dibiarkan saja seperti ini ya kawat-kawatnya juga masih ada saatnya saya eh okay, seperti ini kawat-kawat masih ada untuk kawatnya juga sudah mengikat batang mungkin waktunya ini dibuka ya, Loh, ini ini satu dua ya ada di sana satu dua tiga empat ini berhasil rain tree jenis tanaman ini berduri ya nah, sudah ditata seperti ini nah, terus ada di sana ada loa nih. loa jumbo super jumbo loanya ini ya eh, soalnya saya bisa perhatikan untuk loanya ya ini kurang penyiraman ini kelihatannya nih kok eh, sedikit layu ya ini ya layu kurang siraman saat masih cukup lumayan besar ya untuk loangnya ini cukup lumayan besar jadi Wah, cukup lumayan besar ya dua pertandingannya itu ada eh, apa itu apa bersih bersih itu ya oke ini ada ibl masih lihat jadi penempatannya dia seperti ini Jadi kalau kita uh, duduk di sini saya so, ini ada tempat duduknya ya tempat duduknya kalau kita duduk di sini lihat pemandangannya cukup enak ya sejuk ya. sejuk segar ya. jadi uh, siapa so, sih yang suka uh, mendesain-desain sebuah taman atau ya Taman sama kolam ya cocok buat inspirasi ini salmus saya ini. Oke kita terbang jalan-jalan supaya bisa melihat ya, bentuk taman ya. Ini masuk taman misalnya ya, bisa taman ya. Nah ini nah, kita bisa lihat di sini jadi enak sekali salmus ya. Wah. Wow ikan-ikannya udah banyak ya yang warna-warni untuk ikan Terus pemandangan di sana seperti ini ya cukup bagus ya bukan ya, cukup bagus ya sangat bagus sekali untuk pemandangannya ya oke untuk desain tanaman bahkan belakang seperti ini sebetulnya di sana ada terjunnya saya ya cuman nggak kelihatan ya tertutup eh, karena apa untuk tanamannya dia sudah benar-benar sangat rimbun jadi nggak bisa lihat. Oke, kita cek muter-muter dulu. Sini, Oh enak satu ya, tempatnya ya. Kalau menurut saya sih e, sangat enak. Lalu. Jadi kalau kita lagi nyantai-nyantai di sini juga ada porsi ya. Waktu sebelumnya buat duduk. Nah, kita sekarang duduk di sini sambil menikmati pemandangan yang sangat eh, istimewa sekali ya Nah, di atas ada apa yang namanya, nah, tandu rusa ya Tandu rusa di, di sana semua Nah, sangat istimewa, sangat bagus sekali Oke, view-nya juga enak Jadi kalau kita lagi nyantai-nyantai di sini lihat ada seperti ini rasanya ah, sih benar-benar adem hmm. mungkin orangnya desain seperti ini supaya dia bisa buat relaksasi ya untuk sahonsi yang suka khususnya uh, yang ingin mendesain ya bisa buat inspirasi lah ya untuk desain-desain sebuah uh, model taman ya yang dikombinasikan dengan sebuah beberapa bonsai, ya. bonsai sama tanaman. Jadi hasilnya seperti ini. Ini bonsai terus tanaman taman sama kolam. Itu kolamnya ya. Bisa bosan seperti ini ya. Benar-benar asri, enak ini sahabat saya. Sangat sejuk, udaranya juga cukup segar di sini. Oke okay, sama saya ya, jadi seperti ini ya untuk review saya hari ini ya uh, mudah-mudahan untuk video kali ini bisa bermanfaat bisa menginspirasi khususnya buat saya, saya yang suka uh, membuat sebuah ide-ide taman ya, ya taman buat hiasan di depan rumah buat relaksasi ya. Uh, supaya bisa menjadi inspirasi buat teman-teman semua oke okay, sahabat saya terima kasih buat sahabat saya yang sudah menonton video saya kali ini jangan lupa untuk like share komen dan juga subscribe nya agar sahabat saya tidak ketinggalan untuk video-video terbaru dari saya oke okay, terima kasih sampai jumpa di video selanjutnya dan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh tetap semangat terus berkarya dan salam bonsai